Mire umugambwe CNDD-FDD watunganije iki gikorane, kandi iki gikorane catubereye icumugisha. Kuva dutangura, Imana yaratwiyeretse, iratwiyereka turi mu nkuka y'imisa, itwiyereka dushitse aha kuri iki kibuga. Turakengurukiye rero abateguye igikorane, dukengurukira abagisengeye, dukengurukira abatwigishije, haba mu nkuru nziza canke mu ndirimbo. Dukengurukire iyi ntara ya Gitega, abajejwe intwaro, abajejwe umutekano, abenegihugu bose batwakiriye bakatwikirana urukundo, ndetse bakaza tukifatanya twese muri iki gisabisho. Ndabakengurukire kuri iri shikanwa mwatanze. Iri shikanwa ni ikimenyetso cerekana yuko Abarundi dufise wa mutima w'ubuntu. Bene wacu b'Abakongomani barahuye n'ivyago, barategwa, barahunga, baza batugana. Birakenewe rero ko natwe tubaramira. Ndetse ibi vyaduhaye n'iciyumviro ko Abarundi two kwiyumvira hajya hakurya ibuvira babatuririye vyose, barabasahuye, barabaturira ibintu vyose. Nabo nyene turakwiye ko tuzokwiyumvira tukabagarukirako. Abarundi nukuza turerekana uwo mutima w'ubuntu. Rero uyu mutima dufise tubandanyane, tuze tugume tuvugana twese kugira ngo ibintu bize bigende neza cyane kurusha. None rero ko turiko turasezerana, reka dusezerane tuvuga tuti: tugende nk'uko bibereye abera. Mugende nk'uko bibereye abera, kandi amajambo yanyu aba ay'ukuri. Ishari n'inzigo ntibirabemo, mugire urukundo mukundane. Mana mushobora byose kandi wamaho, uri Imana y'urukundo, uri Imana y'ikigongwe, uri mushobora byose. Waratugiriye ubuntu muri iki gihugu cyacu, uragirira ubuntu Abarundi. None dushitse uyu munsi Abarundi turi mu mahoro, turi mu bumwe, turi mu mwumvikano. Uragahezagirwa, Mana mushobora byose, we waduhaye igihugu cyiza, igihugu kiri mu ivu rimera, igihugu kirimwo ubutare, igihugu kirimwo itunga ryose. Uragahezagirwa se Mana nzima, we watugize ubwoko bumwe, tukaba bene Burundi, ukaduha iri tongo rya Burundi kugira ngo rituramire twese. Uragahezagirwa, Mana mushobora byose, kuko wamuturinda akabi, ukarinda igihugu cyacu, none tukaba turi mu mahoro. Mana nyene urukundo, turaguhereje rero iki gihugu cyacu, gihezagire, uhezagire ivu ryaco, wugurure ijuru haze imvura nziza, imvura y'agatasi n'imvura y'impeshi. Duhezagirire amazi yacu kugira amazi koko aturuhurira ku mutima, amazi avomera ibitegwa vyacu. Turaguhereje Abarundi bose, bahezagire se Mana nzima, kugira ngo bagire umutima umwe, bagire urukundo, bagire n'umutima w'umuntu w'ubuntu. Turagushize imbere indongozi z'Abarundi, duhereye ku rwego rwo hejuru gushika no mu muryango. Umwe wese yumve ko ari indongozi kandi arongorera abakunda, abo mwungere mwiza, abo umuvyeyi. Mana nzima Serukundo, turaguhereje Abarundi bose, bahezagire, ubagire umwe. Turaguhereje umugambwe wacu CNDD-FDD. Uyu mugambwe niwo watanguye kuzana ico ciyumviro ko ari wewe Musa ufise ikibanza ca mbere. Uraduha kurigumya, uduhe kuryumako. Kugira ngo aho umugumyabanga wese ari yamaze yuko Imana ariyo nsa, ariyo agenderako, ariyo imuha ivyiza. Turagusavye, Mana nzima, wirukane amadayimoni y'ubwoko bwose ashobora gufata Abarundi ku izina rya Yezu Kristo Mukama wacu. Mana nzima, Serukundo, bohora iki gihugu cacu amadayimoni yose yari yarakiboshe, kugira ngo twese tugendere mu buntu bwawe. Mana Serukundo, turahagatiwe n'ibihugu. Tabara indongozi z'ibihugu bibanyi byose, ibihugu vyo mu karere, kugira ngo zumve yuko umubano mwiza ari wo utunga bene gihugu. Dufashe semana nzima, ibi bihugu vyo mu karere, ibihugu vy'umuryango wa Afurika y'ubuseruko vyose bironka amahoro, ababirongoye bose bumva amahoro mu mutima, bareme, bareme, baremeshe n'abarongoye. Hezagira rero n'abenegihugu b'ivyo bihugu vyose, kugira ngo twese twame dufise umutima umwe. Turagukengurukiye, Mana nzima, ku vyo twakoze vyose, kuko niba bidushoboje. Ubu tugira dutandukane tuja mu ngo zacu. Ugumane natwe aho duca hose, mu miryango yacu, uduhe amahoro, tuze duheze uyu mwaka twese turi mu mahoro n'umutekano, imiryango yacu yose imerewe neza, turi mu mpore. Ivyo byose tubisavye ku izina ryawe wenyene Data, n'iry'Umwana, n'irya Mutima Mweranda. Amen.